Ki te whei ao, ki te ao mārama. Kai te hoki anō ngā kapa haka kura tuarua ki te papa whakatū waewae ā-motu mō te wā tuatahi i ngā tau e whā. Ko te uri o Tūhoe, ko Benji Marshall kua whakahōnoretia e te Kāwana Tianara. It's one thing to, to achieve on the sports field, but if you can have more impact off it, um, I think that's, that's a greater feeling than what you do on the field. Ā, kua whakakotahi ngā wharekura Māori o Tainui waka ki te whakatairanga i te reo Māori ki te whakataetae rīki kura tuarua o te motu. Āe, anō hoki, he wiki tēnei mō te rīki, engari, he wiki anō hoki tēnei mō te tātou reo Māori. Kei ngā puna manawa whenua o te motu, kei ngā pākaiahi o ngā rohe, tēnā koutou katoa. I te korenga o tētahi whakataetae kapa haka mō ngā kura tuarua i ngā tau e whā kua mahue ki muri, he rongo kōrero pai kua puta i te Kōmiti Kapa Haka mō ngā Kura Tuarua, ka tū anō te whakataetae ā-motu mō ngā kapa haka kura tuarua o Aotearoa hei ngā wiki e tū mai nei. Hei ngā rā e rua ka tū te whakataetae ki ngā rohe e rima kia haumaru tonu ai te tangata i ngā pānga o Kōwhiori. Ā, ki te kore he whakataetae i tēnei tau, kua kore hoki ngā tauira tau 12 e tū ki tētahi whakataetae kapa haka ā-motu. Kei a Muriwai Hei te roanga ake. Kua roa nei te wā e tāria ana ngā uri maha o te motu ki tēnei whakataetae. Mōhio tātou te iwi Māori e ko te kaupapa nui o te ao ko te ao haka, ā, nā reira kua tae te wā me eke, me hoki tātou ki nā papa whakatū waewae ki te tuku i nā mahi a Rēhia, nā mahi a Tāne Rori ki te ao whānui. E rima ngā papa whakatū puta noa i te motu, ā, he rerekē ngā whakaritenga o te whakataetae nei kia haumaru ai te marea mai i te mate kōwhiori. Ka hoki mahara ake ki te tau 2020, i a te Pirimia e kōrero ana kei te aukati te nā rori katoa ki a tātou, nā reira kātahi ka taka mai ko nā ture ki runa i a tātou e pupuri ana i tō tātou mauri i te wā e noho ana mātou ki raro i te kōwhiori. Ā, ka mutu tērā, ā, ka eke tātou ki roto i nā raiti, hei tohutohu i a mātou āhea ka puta ki roto i nā hui nui. Ā, ā, wēnā āhuatanga katoa, ka wānanga tātou ki te whai i tētahi huarahi pai kia tū tonu tēnei kaupapa ahakoa te aha. Nā reira, ā, koinā i whakatūria e mātou, ā, nā, nā tāmira e rima. Mai i ēnei whakaritenga, ka kore ngā kaiwhakawā e noho ki ngā papa whakatū e rima. Engari, ka whakawā rātou i te wiki whai muri i te tūnga o ngā tauira. Ka rere atu ngā kaiwhakawā katoa ki roto i Tāmaki Makaurau. Nā runga i te mea nā Tāmaki Makaurau te tono kia tū te whakataetae ki roto i tērā rohe, tuatahi. Tuarua, kei a rātou tonu te mauri o te, o tēnei whakataetae. Nā reira, mā rātou anō e, e tiaki ana i ngā kaiwhakawā katoa, ka rere atu rātou ki roto i Tāmaki Makaurau a te 18, hei te 19 ka tīmata rātou ki te whakawā i ngā whakataetae, i ngā tīma whakataetae ki runga i tētahi whare pikitia. Ahakoa kua kite i te nui o ngā nawe, Hei tā te kaitiriwa o te kaupapa nei, he kaupapa whakapiki wairua. Mōhio tonu tātou he āhuatanga hou tēnei mō tātou te iwi Māori, engari ko te whāinga matua kia tū tonu tētahi kaupapa mō nā tamariki kura tuarua me nā tamariki o te o nā wharekura. Nā runga i te mea ki te kore tēnei whakataetae haere ake nei ko nā tau 12 i tēnei tau kāore i tū ki roto i tētahi whakataetae ā-motu. Nā reira, ko te painga kia, kia tuku atu nā tūnga ki runga i te ipurangi, mai i reira, mā mātou anō te komiti ā-motu e pupuri ana i te mauri o te whakataetae ehara ko nā ture a te kāwanatanga. Hei te 14 o Mahuru tū ai ngā papa whakatū o Tāmaki Makaurau me Waikato, ā, hei te 16 o Mahuru ka tū ai ngā papa whakatū e toru ki Heretaunga, Whanganui me Ōtautahi. Muriwai hei Te Ao Mārama. Kai te taunaki te kāhui Māori o te Pāti Reipa e te kī a Pirimia Jacinda Ardern ka kore pea e āhei te tūpāpaku o te hōia i mate i Ukraine te araki mai ki Aotearoa. I hinga a Dominic Abilene i a ia e whawhai ana ki taua whenua i tērā wiki, nōna i haere poka noa ki reira. E ai ki te Minita Kaupapa Waonga ki a Peeni Henare kai te āwhinatia te whānau pani e te Manatū Aorere. Anei a Ngāhuia Wade. E hia tau kua pakanga tātou kia hoki mai ngā hoea i hinga ki tāwāhi, ki te kāinga. Engari anō a Dominique Abelin, he hōia i mate ki te Ukraine i a ia e mahi ana i āna ake mahi. Tērā pea ka takoto noa tana tūpāpaku ki te Ukraine tonu. Kei mua i te aroaro o te Manatū Aorere i tēnei wā tonu, hoi nō Kei te pakanga tonu ki roto i te whenua o Ukraine, nō reira kāre au i te tino mōhio ka aha i tēnei wā tonu. A New Zealander who is either visiting, choosing to work or volunteer there encounters trouble, we cannot assist. Karekau he manatū o Aotearoa ki te Ukraine. It is very, very difficult for us to know with certainty information around Corporal Abelin and his circumstances right now, but everything that we do know, we have shared with the family. Ahakoa he, he Māori, ā, o, kei te tautoko tana, tana whakatau e, e pā ana, e pā ana ki tēnei kaupapa. Ko tā te Pāti Māori, whakahokia mai te tūpāpaku Irrespective of the kaupapa he was there, he is he is here from Aotearoa and they should bring him home. Ki Whenuapai i te rā nei i wehe ētahi hōia ki te whakangungu i ngā hōia o te Ukraine ki te UK. Ko te pukenga nui o Aotearoa e ahoa ko ā tātou tāngata, nō reira ko te mahi whakangungu te mahi kei te taumata i tēnei wā. E ai ki te Minita Manatū Aorere, a Nanaia Mahuta, he kaupapa tūmataiti tēnei i waenganui i te whānau o Abelin me te Manatū. Ngāhuia Wade, Te Ao Mārama. He mea takahi rānei tētahi whakaahua o Marama Davidson o Ngā Kākāriki e mau ana i ngā tiakarete e rima o Whitaker i ngā ture o te Whare Pāremata. Kua tuhia rā te whakamāoritanga miraka kirīmi ki ngā tiakarete nei, ā, ahakoa te tautoko a te Pirimia i te whakamahinga o te reo Māori, hei tāna, me kaua ngā mema pāremata e whakatairanga i ngā mea hoko pēnei. Ā, me tango a Davidson i ēnei whakaahua i tana whārangi pukamata. Heoi, hei tā Marama, kai te whakatairanga kē ia i te reo Māori. Ahakoa kai te heke haere te rahi o te hunga e momi hekareti ana, kai te āwangawanga tonu ngā kaipīkau auahi kore i te nui o te hunga rangatahi e tahuri kē ana ki ngā hikareti pūhiko. Kai te hiahia te kāwanatanga kia iti ake i te 5 orau o Aotearoa e momi hikareti ana hai te tau 2025. Hei tā te Pire Taiao Auahi Kore kai mua i te aroaro o Pāremata i tēnei wā, Ka iti haere ngā toa e āhei ai te hoko tupeka, ā, ka kore rawa te hunga i whānau i muri atu i te tau 2009 e āhei ki te hoko tupeka. Hei tā Anaru Wā o Aspire 2025, kai tōna 20 orau o te hunga rangatahi Māori kei te momi hikareti pūhiko. He nui rā anō i tā te hunga momi tupeka. He tohu noa kei te panoni noa te āhua o te kai tupeka. for a smoker, you can think of vaping as being less harmful than you know smoked tobacco, and I think that's an important thing to remember. And so some smokers who can't quit might choose to use them, but for say rangatahi who have never used vaped or uh, never smoked, and but taking up vaping is going to be more more harmful for you. It's still got nicotine; it's really addictive, one of the most you know really a very very highly addictive drug, um, and still quite a few harms associated with vaping. These things are tailored to be addictive, so the newer vaping devices they run at a higher temperature. Um, you can you know you can, can control the amount of nicotine, so put a higher nicotine in it, burn at a hotter rate. They're, they're, they're as addictive. In some ways, they're more addictive than smoked tobacco because you don't get the harshness. And so for you know, rangatahi, one of the concerns has been that you don't get the harshness, but plus you add all these flavors that might appeal to young people. And so they're more appealing. Then you've got the devices themselves. There's different sorts. You've got, you know, you said the disposables, which has an environmental impact, and then you've got your mods where you can sort of fiddle around and, you know, if you're technically, you know, inclined, these are things that sort of appeal to, to, to a lot of young people. Kia whakatātā tau mō te wā poto kei tua ake tonu, me noho mai ngā iwi ki tētahi tūranga whai tikanga ki te whakarato i ngā kaimahi e haramai ana ki i ngā moutere ki Aotearoa mahi ai. Koirā tā te hiamana o Ngāti Kahungunu. Kei ngā pātaka tangata o ngā iwi e tīpatere atu rā, tēnā koutou katoa. Kua oti i te kaitātari kaute matua i a John Ryan tāna ketuketunga i ngā utu whai oranga. I te kī a te māngai take pūtea o Nāhinara me āta tiaki te kāwanatanga i ngā take pūtea o Aotearoa. E ai ki te Minita Take Pūtea ki a David Parker, 1.4 miriona tāngata kua whakawhiwhia ki tērā pūtea i tēnei wā o te noho taimaha hārukiruki. Ka mutu, e mea ana te Tari Taake, kua 31 mano pea ngā tāngata kua whakawhiwhia ki ēnei moni, kai tāwāhi kē rātou e noho ana. Ā, mā te tuku kōrero taunaki e whai wāhi anō ai tēnei hunga ki taua moni. There were three choices. I either do nothing. The second choice was to do what we did and seek to reach as many New Zealanders as possible who fit in that low and middle income category. The third option was to have them apply, and we know that just wouldn't have reached people. It was not a perfect system, and we've continued to sort to refine it, but I absolutely stand by the intent. I mean, the government has been completely, utterly disrespectful of taxpayers' money. It is not the government's money. It's people out there that have worked incredibly hard, would have liked to have kept it in their own pocket probably, have given it to the government, and the government sprayed it around to dead people, investment bankers and French backpackers in, in London. E ai ki te hiamana o Te Rūnanga o Ngāti Kahungunu ki a Baden Barber, me noho mai ngā iwi ki tētahi tūranga whai tikanga ki te whakarato i ngā kaimahi e haramai ana i ngā moutere ki Aotearoa mahi ai. Mā te rēhita ki te kaupapa kaituku mahi. He hua mai āna māharahara i te kitenga ōna i tētahi ketuketutanga pouaka whakaata e hurihia mai ana i te kino o te noho a ēnei kaimahi. Kia whakawhiti atu tātou ki te hiamana o Te Rūnanga o Ngāti Kahungunu, ki a Baden Barber. E te rangatira Baden tēnā koe. Tēnā koe e Tūmamao. Nō reira, whai mana ana te kaupapa Recognised Seasonal Worker ki konei ki Aotearoa. Heoi anō e ai ki tētahi rīpoata kāore ēnei kaimahi e noho tika ana ki Aotearoa. E pēhea ana ō whakaaro? I ētahi wā, wāhanga o te motu, kua pērā. I te tīmatatanga o ērā, tēnei āhuatanga i Te Matau-a-Māui, i pērā rawa. Hoi anō kua huri te wā, kua huri ngā tau, me te kaha o te manaaki kua tau iho nei ki runga ki a rātou, nā te mea he taonga tā rātou haramai ki te āwhina i te hau kāinga ki te mahi ngā mahi. Ko tā Kahungunu me te Kaunihera, kua whakaritea ngā tūmomo ratonga e noho karapoti ana i ēnei kaimahi. Kōrero mai, he aha aua ratonga? Kua piri tahi atu mātou ki ngā pakihi, ā, nā rātou ngā pūtea katoa kua tukuna atu ki ēnei kaimahi, ā, nā rātou ngā, nō rātou ngā whare hei, hei whakamarumaru nei i ēnei kaimahi. Ā, nō reira, kua piri tahi me rātou, ā, me te whakaaro atu ki a rātou, anei, anei te, te kounga o te manaaki, ā, me whai koutou Ā, mēnā ka haramai ēnei ki, ki roto o Ngāti Kahungunu, ā, anei te taumata, me eke koutou. I a koe kōrero ana mā ngā pakihi, he aha ngā mahi a Ngāti Kahungunu ki te whakahaumaru i tēnei hunga? Ā, i tēnei wā, ā, mai te tīmatatanga o tēnei kaupapa kua āhua barracks ngā whare e noho nei rātou, ā, engari ko te whakaaro, ko te whakaaro ia, me āhua rite, ā, te āhuatanga o ngā whare, ki ngā pā kāinga o Hāmoa, o Vanuatu, o Fiji, o ērā kāinga i haramai nei rātou. Nō reira, koirā wētahi whakaaro kia, kia whakaratarata mai ērā hunga ki a mātou o Kahungunu, otirā o Ngāti Aotearoa, i a rātou e noho nei hei kaimahi mō te wā. He rangatahi te nuinga o ēnei hunga, Kāre anō kia puta atu i Hāmoa, i Fiji, nō reira ko te taha ki ngā whakapaunga moni, te waipiro, te, ērā āhuatanga āhua tūkino nei, he tauhou ēnei hunga ki ēnei, ēnei mahi. Nō reira, ko te, ko te manaaki me te, te whakaako me pēhea rā te, te haere i roto i tēnei ao hou ki a rātou, Anei wētahi whakaakoranga. Te āhua o te noho o ēnei tāngata, anō nei he karoro, ka haramai, ka noho, ka mahi, kātahi ka puta. Me pēhea tā te iwi nei whakatō mai tēnei hunga ki waenganui i te hapori, ki te taha ki ngā hāhi, ki ngā mahi a te iwi? He pātai pai tēnā. Koirā tā, tā mātou nei hiahia, kia whakatata mai ki ngā, ki ngā hāhi. Ko te hāhi tētahi mea nui mō ēnei hunga. Ā, nō reira, ko te nuinga o rātou kua tupu mai i ngā hāhi, nō reira, te, te, te mahi tuatahi, ā, kia, kia whakapiri atu rātou ki ngā, ērā hāhi, ki ērā o ngā minita, ki ērā o ngā whānau, ā, nō reira, e, e tika tau, ehara i te mea kei te noho, ā, tāpoi rātou, kāo, ā, kua, tō mātou, ō mātou nei, ā, pīrangi hiahia rānei, ā, kia noho tūturu ai rātou, ā, ki waenganui i te hapori. E ai ki te kōrero ko Te Matau-a-Māui te pātaka kai o te motu. Nō reira, me aha e whai tikanga ai ēnei kaimahi ki waenganui i a koutou? Me aha te kāwanatanga e noho haumaru ai ēnei kaimahi ki Aotearoa? Kātahi anō ka mutu te haerenga mai o te Pirimia o Hāmoa ki Heretaunga nei, kia kite ai me pēhea te manaaki ki ana tamariki. Nō reira, ki te kore ai mātou e kaha manaaki i a rātou, ana, ā, ka waiho rā ki te, ki te kāinga. Koirā tāna ki a mātou. Hmm. He aha kāore ngā iwi o Aotearoa tonu i te hiahia ki ēnei tūranga, tūranga mahi? He pātai miriona tāra tērā e hoa. Ā, ki taku titiro, kāore rātou te tino rata ki ērā mahi. He, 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 he roa, ā, te noho nei o te tū nei, ā, ki roto i ngā māra āporo, ā, mai te tōnga, ā, mai te, te, te whakawhitinga mai o te rā ki te tōnga o te rā, ā, koirā tā rātou nei mahi. Ā, nō reira, e, kāre te tino rata atu ki ērā mahi, wētahi. Ā, me te mea anō hoki, ko ēnei hunga i hara mai, mai ngā moutere o te, o te Moana-nui-ā-Kiwa, ā, kua tino matatau rātou, he, he nui wā rātou nei pukenga ki te mahi i ēnei mahi. Ā, nō reira, ko rātou ngā mea, ā, kua whai mana i roto i ngā karu o ngā kaipakihi, ā, ko rātou ngā mea kua tino, ā, matatau, ia, he, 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 he kirikawa rātou ki ērā, ēnei mahi e hoa. Ā, nō reira, āe, koira, koira tāku i, i kite ai, ā, te mea nui, he, he, he māngere nō te hau kāinga pea ki te, ā, ki te haere ki ngā māra āporo ki te mahi i ngā mahi. Bayden Barber, Hiamana o Te Rūnanga o Ngāti Kahungunu, tēnā koe. Tēnā koe e hoa. Tēnā ū tonu mai, taihoa ake nei, ko Te Uri o Tūhoe, ko Benji Marshall, ko whakahōnoretia e te Kāwana Tianara. Kai ngā rua ngārehu o te reo koutou, kai ngā moka o te motu, tēnā koutou katoa. Nō te rā nei tīmata anō ai te whakataetae rīki o ngā kura tuarua o te motu. Mō te wā tuatahi kua whakakotahi mai ngā kura ā-iwi e toru nō Tainui waka kia tukuna o rātou katoa i te whakataetae nei. Heoi atu i te hiki taonga whakataetae ko te whakatairanga i te reo Māori te kaupapa nui o te kapa nei. Go Sammy! Ko te rīki te pakanga o te rā. Heoi mo te kapa o Taikura, kei runga noa atu te whakatairanga te reo Māori. Kia rere te reo i roto i ngā mahi hākinakina, kia rere te reo i runga i te whīra, kia rere te reo, kia ora te reo. Koinei te rā tuatahi o te whakataetae ā-motu rīki mō ngā kura tuarua. Ko Taikura ngā ika tauhou, e toru ngā kura Māori kua piri ki te tīma kotahi, kua whakaae hoki a Rīki Aotearoa ki tēnei whakahononga. Because we know what rugby league means to our people, you know, rugby league is a way out, it's a way to, you know, connect with our culture. Ko Taikura te ingoa o te tīma, o ngā tīma e toru, kohikohinga Nō roto mai i te waka o Tainui, ā, nō te wharekura o Maniapoto, nō Ngā Taiātea Wharekura, te wharekura o Rākaumanga hoki. Mō ngā tau e toru, karekau te whakataetae kia pēnei nā te taenga o mate urutā. Engari i te rā nei, he neke atu i te 1,000 kaitākaro, tāne mai, kōtiro mai, kua tae mai. Kaupapa hou tēnei ki a mātou, engari ko te manako nui kei te harikoa ngā kōtiro, ngā tīma katoa kua tau mai. Ki ōku nei whakaaro, he painga mō tātou katoa, hei whakahonohono i tō tātou whakapapa, tō tātou tuakiritanga anō hoki. Oh he āmaimai but Ae, kua rite au mo te pakanga. Pai tonu, ā, mā koutou tikia. Ā, ko te nuinga o ngā kaitākaro he Māori, nō ngā moutere anō hoki, ā, he wā ki te whakatairanga anō te reo Māori. Our playing demographic is 86% Māori and Pasifika, so that's massive, you know, and rugby league means so much to our people. Āe, anō hoki, he wiki tēnei mō te rīki, engari, he wiki anō hoki tēnei mō te tātou reo Māori. Ā, ka mutu i ngā kēmu hei te Rāhoroi, Hironi Waikato, Te Ao Mārama. Ko te uri o Ngāi Tūhoe, ko Benji Marshall tērā kua whakawhiwhia ki te Tohu Tāpui o Aotearoa i te rā nei, i te Kāwana Tianara i Tāmaki Makaurau. He whakanui i ōna mahi kua oti i a ia hei whakatairanga i te whutupōro rīki i tōna 17 tau ki te NRL. Anei te pūrongo a James Perry. Koia tētahi o ngā tino kaitākaro rīki nō Aotearoa, heoi kei te noho whakaiti tonu. I was a little bit nervous to be honest, I don't really get nervous playing rugby league but um, this is the most nervous I've been for a while, yeah. All I did was play rugby league, which I loved, you know, so to be able to do that for a living and um, have an impact on the community means a lot to me, but then I look at some of the other people here, you know, doctors and um, contributing to education, you know, society, some of those things are more important than what I did. Kua whakamānawatia a Benji Marshall mō ana mahi nui i tutuki i a ia e whai ana i te ara o te whutupōro rīki i roto i ngā 20 tau kua taha ake, kaua ki te papa tākaro NRL noa, engari ki ana mahi i ngā hapori anō hoki. I'm grateful for is to be able to play rugby league for a living and um, you know what I did in, in sport doesn't mean as much as being a good role model and a good person. I think that's more important. Um, you know, so to be able to be recognised for you know what I did for the community and, and um, helping people was, was really nice. Hei tā Marshall ki ngā rangatahi pēnei tonu i a ia, nō ngā hapori Māori, hapori pakupaku anō hoki puta noa i te motu, mā te ihu oneone, mā te whakapeto ngoi ka taea ngā mea katoa o te ao te tutuki. If you work hard enough and you dream big enough, you know, you'd be amazed at what you can achieve. I was just a young fella from Whakatane that had no idea what was going to happen to him, you know, and then um, I got an opportunity in Australia. I just went for it, went hard, and you know, I wanted to do things for my whānau that no one else in my family had done, and you know, buy my mum a house, do all those things. And from working hard and dreaming big, um, all those things came true, you know. And then I'm here today receiving this honour, which is, um, you know, for a young Māori fella from Whakatane, it's um, a very proud moment for my whānau. Kāore tonu ana mahi i roto i te whutupōro rīki kia oti. Hei te tau hou ka kuhu atu ia ki te puna kaiako o tōna karapu NRL arā o ngā Wests Tigers. Ka mutu kei te akiaki hoki ia i te hunga Māori kia tahuri tonu ki ngā ara katoa o roto o te hākinakina. I'd love to see more Māori Pacific Islanders in um, leadership roles, whether that's coaching, um, captaining their teams. You know, and the NRL next year going to be over 50% of um, Pacific Islanders and, and Māori in the competition. So if we can start progressing those um, participation levels into leadership roles, um, hopefully I can have that impact as well. A hei te ahiahi tonu nei hoki atu a Marshall ki tōna kāinga ki Poihākena, kia hoki tika anō ki te mahi kua whakahōnoretia i te rā nei. James Perry, Te Ao Mārama. Inā hoki ngā uri Māori, uri o Te Moananui-a-Kiwa hoki, i pinetia e Kāwana Tianara Kiro i te ata nei, e whakamānawa ai a rātou mahi i roto i ngā tau. Ko Carol Bergin nō ngā iwi o Muriwhenua kua whakawhiwhia ki te tohu huānga mō āna mahi tiaki i ngā hapori Māori i Te Hiku o Te Ika, mātua rā te hunga e kimi mahi ana. Ka mutu ko Pat Newman anō tētahi kua whakawhiwhia ki taua tohu tonu mō āna mahi i roto i ngā kura, otirā ki te kura ohorahora. Hei tāna, kāore he mahi tua atu i te poipoi i ngā hinengaro o te hunga tamaiti, ā, mā te tohu nei rātou e akiaki ai kia whāia te iti kahurangi. It's important for the kids, really probably more than anyone, to realise that they too can aspire to the same sort of thing, that this award can be got by anyone in New Zealand. Um, I mean, my mum and dad left school at 12, and they it was in the days of proficiency. And, you know, they worked so we could be, have achievements. And the same with, with the kids in my school. They can achieve these sort of things. By the way, just an advertisement, we're one of the only four primaries that have gone to the Nationals Kapahaka twice, competing against um, intermediates. And we're not an intermediate. Ko Robyn Corrigan hoki tērā kua mihia mō tōna whakapeto ngoi ki te tiaki i te hunga pōkaikaha i āna mahi whakahiato ora i Te Tai Tokerau, otirā hei māngai hoki i te Kaunihera Iwi Taketake o te Ao, e whakarite nei ngā rautaki tiaki tangata taketake. Ko Caroline Parr Tāmati, arā ko Lady Six anō i whakamānawatia mō tāna kaha ki te whakatairanga i te ao puoro i ngā 20 tau. Hai tāna, ko te mea nui ki a ia, kua mū ngā ārero hahani i a ia, E hapū ana me tana tamaiti tuatahi. When I first got pregnant and um, I just was starting out in music, people were kind of saying to me, oh, what a bummer. What a bummer, you got pregnant. Oh, you were on the rise, you know? So, um, yeah, sort of 20 years later and him being a, like a grown adult, young adult, 18-year-old, and still thriving in music and still making relevant music feels really good to me. Feels like feels like success, you know, feels like I proved them wrong. Ināianei kia tirohia e tātou ngā matapae huarere ki tō takiwā āpōpō. Kai taea e paku kōngū ana te rangi me te hau whakaterāwhiti, he rangi paki ki Rotorua, tau mai ana pea te aihunga i te ata me te hau angiangi. Ki ngā motu ka kōmaru ana pea te rangi me te hau maraki. Whakatū, he rangi mokopuna me te hau māngere e puhi noatia ana. Tāhuna pūrehurehu ana te rangi me te tūāhu, tūāua ka heke i te maru ahiahi. Hei whakakapi ki Waihōpai, he kōmaru i te rangi me te ua i te ahiahi. A kāti, koinā tā te ao e pupuru nei. Tēnei te kete kōrero a Tūroa, te one tū ā pae tahi ka tau ki raro nei e. Mauri ora!